Yıldız Kenter benim sınıfım, son mezun ettiği sınıf benim sınıfım. Tek tek de bizim özel, tamamen kendimize has yeteneklerimizi görüp yakalayıp herkesin kulağına fısıldadığı şeyler olurdu. İşte şunu asla yapmayı bırakma. İşte bak sen bunda çok iyisin, bunda ilerlemelisin. Tiyatronun kuruluş oyunudur ve aslında hep bazda bir kadının saçlarını ayrı bir okşayan oyunlar vardır. Feminist bir tiyatrodur demek istemiyorum ama hümanist bir tiyatrodur ama kadının sırtını bir başka türlü sıvazlar yani. Pazar yıkanmalarında da herkes bunu dedik, bana dedi ki 1 dakikayı geçmeyeceksin. Ya kardeşim 5 dakikalık bir şey anlatacağım ya. Evet. Çok doluyum ve ben 5 dakikalık bir şey anlatmak istiyorum. Masada Sanat. Masada Sanat'ın yepyeni bölümüyle yine sizlerle beraberim ve yanımda yine çok muhteşem biri var. Kim var? Zeynep Özyağcılar. Hoş geldin. Teşekkür ederim, hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, çok iyiyim, gayet iyiyim. Durmuyorsun. Durmuyorum. Yani tiyatro zaten akıyor gidiyor, durmadan devam ediyor. Bir yandan da şimdi dizi başladı. Evet. Bir taraftan da zaten pazar yıkanmaları var. Her birine gireceğim. Evet. Şimdi diyorum ki hemen hızlıca başlamak istediğim şey şu. Çağımızda multidisipliner olmakla ilgili artık bir rutinleşme oldu. Bu sana bir yandan zorlayıcı mı geliyor tüm disiplinlerle olmak? Çünkü dans da var bir yandan günün sonunda. Böyle biri olmak seni zorluyor mu? Aslında kolaylaştırıyor ya da besliyor mu? Nasıl düşünüyorsun? Valla bence bunun kaçarı yok. Yani ben aynı zamanda konservatuvarda hocayım. Onlara hem beden hem de oyunculuk derslerine girmeye başlıyorum şimdi. Ve onlara da hep şöyle söyleyeyim. Yani öyle bir zamana gidiyoruz ki çok fazla var, çok fazla alternatifiniz var. Sizin bir imzanız olması lazım. Dolayısıyla sadece bir değil, birçok konuda uzmanlığınız olması gerekecek. Yani bundan sonra daha da fazla gerekecek. Dolayısıyla ben her zaman bunu destekliyorum. Tabii ki bu şey demek değil, yani yazarsındır ve bunun için doğmuşsundur ve başka hiçbir şeyle ilgilenmeyip sadece yazarlık yapıyorsundur. Son derece saygım var ama eğer olabiliyorsa, ilgin varsa, zamanın varsa ve aynı kalitede götürebiliyorsan bence bu multidisipliner olmak bence çok iyi. Zaten ben hiperaktif olduğum için beni açıkçası besliyor ve bana iyi gelen bir şey. Belki biraz fazla yoruluyor gibi ya da böyle tırmalıyor gibi gözükebilirim ama beni yakından tanıyanlar bilir. Ben yazın bile, yani tatile gittiğim zaman bile şöyle boş bir duvar gördüğüm zaman böyle minik minik kenarından üstüne resim yapmaya başlarım yani. İlla ki hani bir şey çıkacak, bir şey üreteceğim böyle ama boş durmayayım gibi yani. Rahatsız olurum kendimden. Dolayısıyla bana iyi geliyor. Peki disiplinlerinle ilgili günlük çalışma bir rutinin var mı? Örneğin oyunculukla ilgili veya işte buna ne kadar zaman harcıyorsun? Hem buna işlere girenler için hem de seni tanımak isteyenler için nasıl geçiyor? Yani şöyle bir şey, bir tane bir karikatür görmüştüm. Diyor ki bir diyor sanatçının diyor çalışmaları diyor bir buzdağı var. Buzdağının sadece böyle küçücük böyle ucu, işte diyor sanatçının eserleri, gördükleriniz. Bu da diyor çalışması diyor. Yani gerçekten öyle bir şey. Bu böyle çok küçük yaştan başladığın zaman zaten senin bütün hayat rutinin haline geliyor aslında çalışmak. Sen çalışmadığını zannederken bile çalışıyorsun. Yani en basitinden benim fix her zaman yaptığım bir takım beden egzersizlerim vardır mesela, atlamadan yaptığım. Bunların amacı zayıflamak ya da fiziksel olarak iyi görünmenin ötesinde insan olarak, hani enerji olarak kendimi, beynimi, zihnimi açmak, kendimi dinlemek. Nefes egzersizlerim vardır. O anda olmak, açık olmak, zihnimi bir durdurabilmek ki yeni ilhamlara açık olmakla ilgili mesela bir takım egzersizlerim vardır her zaman. Onun haricinde muhakkak hem başucumda hem bir yere giderken muhakkak defterim vardır. Ve çok yazarım, çok not alırım. Bu telefonlar iyi oldu mesela, çok üzerine yazacağım bir duygu bulursam, bir sokakta dilenen biri bile olabilir bu. Onu böyle gerçekten sadece paylaşmak için değil, kendime o duyguyu hatırlatmak için çekimler yaparım. Okumalarım vardır her gün yaptığım, izlediğim, notladığım. Yani aslında hiçbir yeni bir proje
yapmıyorken bile her anı aslında sanatla uğraşan birinin işiyle ilgili geçiyor. Şey kısmını söylemiyorum bile. Yani bir oyun çıkarken zaten bir komando gibi bir çalışmaya giriliyor. Ezberi, çalışması, araştırmaları falan ama hani yepyeni bir şey yokken bile aslında gerçekten kendine yatırım yapıyorsun. Uyuduğunun dışında aslında çalışıyorsun. Evet. Değil mi? Evet ve bu çok güzel. Yani. Şey nasıl gidiyor peki? Az önce de konuştuk ya, en güzel parçamı 2 kere izledim. Ve bayağı da bir zaman geçiyor. Hani hala da devam, 31 Ekim'deydi değil mi? Evet, evet, evet. Yani ne zaman yayınlanacak, belki sonra yayınlanır mı böyle bilmiyorum ama Baba sahnede. Baba sahnede izledim. Nasıl gidiyor peki? Süreç nasıl ilerliyor senin tarafında? Valla en güzel parçam çok benim çok sevdiğim bir iş tabii ki. Yani yazarı da benim, ben oynuyorum ama bunun çok ötesinde bir şey. Duygusal olarak çok fazla insana, kadın erkek ve farklı yaş gruplarından, farklı ekonomik olarak bambaşka durumları olan, yani o kadar farklı insandan ben beni yazmışsın, tam da beni yazmışsın diye o demek ki o duygu yakalanıyor ve dolayısıyla e, evet, yapay zeka ile bir kadının aşk hikayesi diyebiliriz belki ama bence tam karşılamıyor. Bence bundan çok daha fazlası Tabii, var oyunda. Yani bir kadının kendini aşkla kendine sahip çıkma hikayesi yani. Kendi yeteneklerine, kendi duygularına, kendi kalbine, kendi hayatına sahip çıkma hikayesi ve bir geri dönüş hikayesi. Dolayısıyla ben çok iyi geldiğini görüyorum izleyicilere. Çok fazla var. Teşekkür ederim. Sen de öyle. Yani birkaç kere izleyen, sonra üzerine tartıştığımız, üzerine tartışılası artık çok az şey çıkıyor. Evet. Bu anlamda da benim için kıymetli. Dün bir arkadaş yazdı, tez konusu olarak seçmiş, doktora tezi konusu olarak seçmiş. Bunlar tabii ki bana çok gurur veren şeyler. Bir iki yönetmenden ya Zeynep, bunu sen artık tiyatro olarak yapmayacağına karar verdikten sonra acaba bunu bir sinema filmi gibi çeksek mi gibi Çok güzel. düşünceler de geliyor. Ben de gerçekten dokunsun, değsin istiyorum. Yani o dolayısıyla çok kıymetli bir oyun benim için. Ki biliyorsun oyunun başından sonuna kadar ciddi bir dans performansı Şimdi da onu var. söyleyecektim yani. Sadece bir günün sonunda oyun değil, oyunun içinde başka bir performans da. Yani içinin içinde bir başka bir oyun daha çıkıyor aslında. Yani bir de bitmiyor sahne. Ya tek başınasın. Sahne dolu dolu, eser dolu zaten bir yandan da. Her köşesinde varsın ve her köşesinde kendi mizansenleriyle var oluyorsun. Çok yorucu da değil mi bir yandan da? Yani gerçekten çok yorucu bir oyun. Yani bunu şey yapmayacağım. Çünkü öyle bir şey yaptık ki biz, yani aslında kız evcilik oynuyor gibi. Bizim Kayhan Berkin de, yani yönetmenimiz de öyle kurdu. Böyle puzzle parçaları var. Bir şey oluyor ve kadın ona göre bir küçük bir kız çocuğu gibi sahneyi kuruyor. Onu masa yapıyor. Oradan onu alıyor. Üstüne Evet. giyiyor. O yani bir evcilik oyunu gibi bir şey var. Yani hem e, efektler var, sesler var, ev aletleri konuşuyor. 2042'de geçiyor. Şimdi öyle olunca çok fazla hakim olman lazım. Her türlü aksaklığa, teknik olabilecek bir şeylere, metne, seyircinin izlerkenki enerjisine, o enerjisinin düşmemesine ve bir taraftan danslara, bir taraftan dans biter bitmez ben hemen konuşmaya devam ediyorum. O kondisyona falan. Dolayısıyla gerçekten zor bir oyun. Yani e, tek kişilik oyun tabii zordur falan diyorlar da hayır, öyle değil yani. Ne tek kişilik oyunlar var, adam oturuyor. Başlıyor hikayeyi anlatmaya. Selamını veriyor. Gidiyor yani. Öyle bir şey değil yani. Hem fiziksel olarak hem Tabii beyin performans olarak. çok fazla. Evet. Ya ben Evet. kulise geldiğimde hani ikinci oyunda hani sanki şey auran hala devam ediyordu. Yani o enerji auran, yani biz biraz daha artık normalleşmiştik ama sen hala sanki sahnedeymişsin gibi, o daha sakin, yani dinginleşememiştin o anda. Dedim ki hani demek ki ne kadar enerji harcadı ki o şey oluyor. Hala devam ediyor o matematik. Evet. Bizim Yıldız Hoca'nın Allah rahmet eylesin söylediği bir şey vardı. Ya daha doğrusu söylediği derken bunu bir anı olarak anlatıyordu. Sanırım bir opera sanatçısı için anlatmıştı. Şimdi adını hatırlamıyorum. E, Eğer oyunun ve performansın bittikten sonra bayılacak kadar, yani enerjisiz kalmadıysam yeteri kadar her şeyini vermemişsin demektir gibi bir şey söylemişti.
Gerçekten doğru. Yani bunun ben bale yaparken de mesela bale hocamız şey derdi. O mayoyu sıktığın zaman su damlayacak. Su damlıyorsa gerçekten iyi çalıştın bu derste diyeceksin gibi. Dolayısıyla dediğin çok doğru. Bazen böyle oyun sonrası hadi şunu yapalım, bunu yapalım. İşte hadi oyun çıkışı konsere gel falan, bunu böyle şey gibi algılıyorlar. Vallahi öyle değil. Bitiyorum yani. Hani evet, yani tabii konuklarımla konuşuyorum falan ama biliyorsun yani halimi. Artık Evet, tek çünkü göz başka bir falan frekansta gidiyor oluyorsun. yani. Evet, Gördüm evet, oradaki hani. evet. Yani biz de aynı frekansta olmuyorsun o sırada çünkü. Öncesinde çok büyük bir stresin var. Herhangi bir oyun gibi değil. Ya ben yıllarca şehir tiyatrosunda da çalıştım. İşte 3 tane, 4 tane, 5 tane neyse sahnen vardı. Sahneni oynarsın, içeri girersin. Ondan sonra yine sahnen gelince girersin. Onun öncesindeki senin heyecanın, her şey bambaşka. Ama şimdi tek kişilik oyun, benim oyunum. Yani her şey oradaki ufacık bir konulacak ada çayından bilmem nesine kadar o kadar benim parçam ve o kadar benimle organik işliyor ki, yani benim ne yediğim, bir gece önce ne yaptım, inanılmaz gıcık bir insanımdır bu arada. Yani mesela nasıl diyeyim, o gün mesela midemi bozma ihtimalinden ötürü mesela oyunum olduğu günler sadece peynirli tost filan, Garanti yani alalım böyle olmaz. garanti 2 saat önce bilmem ne su içtim mi, o mu bu mu, işte sırf oyun gününe özel vitaminlerim. Böyle bayağı öncesi bir önceki gece kesinlikle yalnız olmak isterim. Hoş artık yalnızım da hani yalnız değilken de sen bir gitsen mi, ben yalnız olmak istiyorum falan. Oyun sonrasında da kimseyi istemem, Yani. eve gittikten sonra falan gibi böyle böyle Sınırlar şeylerim var. var. Evet, Çok evet, güzel. evet, Ya var. şöyle, günün sonunda hani hayat öyle bir hale geliyor ki bizim tabii hayatımızda hani Türkiye'de bitmek, tükenmek bilmeyen tek konuşulan şey biliyorsun futbol. Evet. Ve futbolcularımızın işte 90 dakika performans vermesi ve aman koştular, aman yoruldular. Ya topun olduğu yerde koştular. Olmadığı yerde koşmayan çok futbolcu var. Tabii. Ama biz bir performansta konser dinlediğimizde ya da bir tiyatrocuyu izlediğimizde, bir oyuncuyu izlediğimizde hiç öyle durabildiklerini göremiyoruz. Hani anca belki bir arkada oyunu yoksa hani bir içeri geçiyor ama o sadece birkaç dakikayı konuşuyoruz ve o sırada kostüm değişiyor hala. Tabii, tabii. Ondan sonra orada başka bir telaşı dönüyor. Ve hiç nedense o sırada ya bu insan ne kadar çok tepindi ya. Hani ne kadar çok yoruldu. Bir de bizim Düşünülmüyor. Türkiye'de. Hani düşünülmüyor yani. Bize Türkiye'de yine bir Instagram hesabında görmüştüm. Şöyle, yani İngilizce şu şekilde paylaşım yapıyorlar. Siz bilmezsiniz biz arkada neler yaşıyoruz falan gibi bir paylaşım. Böyle şarkı söylüyor, la la falan filan bir şeyler yapıyor. Broadway'de böyle dev bir sahne. İçeri giriyor. Adam sadece şöyle yapıyor. Böyle duruyor. 6 kişi hiç kıpırdamıyor. 6 kişi adamı giydiriyor. Biri kolunu soruyor, biri ayakkabılarını, biri terini siliyor, biri makyajını düzeltiyor, biri perunu. O sadece böyle duruyor. La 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 falan diye tekrar salona çıkıyor. Dedim ki kızlar, Allah aşkına şu en güzel parçamla şuraya bir kamera koyalım da benim gösterelim. nasıl, ben oralarda yuvarlan, benim öyle bir şeyim yok ki. Ve biz Türk insanı olduğumuz için biz kan, ter, gözyaşı, emek, acılar, yani bizim yani kanımız böyle aktığı için sağ olsun benim 2 tane öğrencim var. Bir tanesi muhakkak bir şeye ihtiyacım olur diye arkada benimle oluyor. Ama olamadığı zaman da oldu. Ve daha ben oyun çıkmadan bütün o kostüm seçimlerini tek başıma giyecek, tek başıma arkamı kapatacak, tek başına yaptım o provaları. Ki her türlü kötü şeye karşı Evet. ben çünkü hazır olmalıyım. Ah dedim ya, bebeğim bir de ne acılar diye bunu lan 6 kişi giydiriyor seni. Tabii. Yani Pit stop'taki biri de su F1 döküyor gibi falan yani. ağzına. Ah bebeğim dedim, yani acılar ya, gerçekten öyle böyle değil. Evet. Güzel. Peki hadi ben bir klişe soru sormak istiyorum. O da klişe şu, eminim bu zamana gelene kadar sana 50 milyon kere sorulmuştur. Tahmin ediyorum Evet. şu an soruyu. Malum sanatçı bir ailede büyüdün. Hepimizin zevkle izlediği birçok şey yaşadın sen o sırada. Ve haliyle hatta şu anda mesela beraber bazı projelerde de birlikte çalışıyorsunuz. Bu kolaylık sağlıyor mu? Bir yandan da şu oluyor mu? Yani günün sonunda kendi varlığını sürdürmek istiyorsun. Tabii ki de isim yol açar, kolaylık sağlar ama Zeynep olarak kendi varlığının challenge'ı var. İnsanın kendisiyle olan mücadelesi olduğunu düşündüğüm için. Bu sana şey veriyor mu? Yani
Bir yandan kolaylık mı sağlıyor da o challenge yoruyor mu ya da geliştiriyor mu diyorsun? Yani bu çok şey bir süreç. Yani kademeleri olan bir süreç. Mesela şey olarak genelleme yapmamak lazım. Bir kere onu yani ünlü ve sanatçı bir aileden gelen biri olmak ve yine sanatı seçmek, seçen insanlar deyince herkesin böyle aklına bir anda bir 10 tane annesi babası oyuncu olan kişi sayabilir belki. Ama onları da kendi içlerinde aslında ayırmak lazım. Şimdi mesela benim gibi olduğu zaman e, durum farklı oluyor. Orada işin birazcık daha açıkçası acısı mı oluyor diyeyim. Çünkü mesela atıyorum ben ne bileyim mimarlık okuyorumdur işte ama televizyonlara çıkıyordur böyle ailem falan da. Orada da bir şey böyle bir bilmem ne rolü vardır. Hadi gel oyna demişler. Oynamışsındır. Orada ben umursamam ki beni beğenmişler, beğenmemişler. Ben mimarım zaten. Tabii. Yani ben sadece bana tatlı bir anı olsun istedim falan der. Kapatırım. Şimdi öyle değil. Ben zaten 6 yaşında, 7 yaşında Devlet Opera Balesi'ne girdim. Bu ne demek oluyor? Ben otobüsle ilkokuldan çıkıyordu. Herkes evine gidiyordu. Sıcak sıcak evlerinde ödevlerini yapıp sütlerini içip yatarken ben okuldan çıkıyordum. AKM'ye gidiyordum. AKM'de oyun oynuyordum. 11.30-12'de eve geliyordum yine yani otobüsle. Yani çok küçük yaşlardan bahsediyorum. Cep telefonu yok. Anne babaya haber verebilecek herhangi bir aracın yok. Hayır. Ve bir şeylik Ablalarımız mi? vardı işte bizim. Onlar işte yedik yemeğini yedin mi falan derdi. Bu kadar. Bu kadar. Sonrasında zaten şehir tiyatroları yılları var. Yani 10 küsür yıl kadar. Şimdi sen bu kadar emekçisin. Konservatuvar okudum. Konservatuvar mezunuyum. İşte Fransız Lisesi mezunuyum. Bilmem ne yani. Hep böyle çok fazla aşırı çalışıp emek verip sonra birisi böyle hiç seni bilmeden ne kadar emek verdiğini bilmeden ya tabii filan falan deyince eskiden böyle daha küçük yaşlarımda çok içim buruluyordu. Ee, Sonra tabii yıllar geçtikçe çok kıymet verdiğim, çok hayran olduğum, çok örnek aldığım insanların ne kadar anlaşılmadığını ve o anlaşılmamaya ne kadar vakur vakur böyle ve olgun bir yerden, ne kadar böyle tatlı bir yerden yaklaştıklarını gördükçe o öfkelerim kalmadı. Eskiden öfkeleniyordum ve canım acıyordu. Küçüktüm tabii yani daha ilk yıllar ama artık hiç umursamıyorum ve işime gücüme bakıyorum. Şöyle cevap vermiş olayım. E, Bu hiç avantaj gibi gözükmesin kimseye. Gerçekten avantaj değil. Yani ben çok açık ve net bir şekilde söylüyorum. Ben aynen bu halimle neyim varsa yani ne yeteneğim varsa herhangi bir ne bileyim bir yerden İstanbul'a gelmiş ve burada didinen ve kendini fark ettirmeye çalışan bir oyuncu olarak gelseydim bence şu anda en azından şunu söyleyebilirim daha popüler olurdum. Yani daha çok bilinen, daha popüler vesaire biri Bir olurdum. yandan ister istemez kısıtı da oluyor çünkü. Tabii ki O hani yani. bilinen birinin anne ve Çünkü şimdi örnekler babanın- var. İşte kıyaslıyor mesela. Yani bir insanın ailesinde iyi bir oyuncunun olması şimdi onun da iyi oyuncu olacağını göstermez. Şimdi ailesinden iyi oyuncu olup çok kötü oyuncu çıkmış çocuk 3 tane 4 tane biliyorsa şimdi bir kere zaten bir 5-0 yeniksin yani. Evet. Çünkü öyle bir algının Öyle içinde bir başlıyorsun. algının içinde başlıyorsun. Artı mesela ben bunu hep söylerim. Buna kızıyorlar biraz ama ben yine de söyleyeceğim yani. Mesela şey çok güzel avantajıdır. Çirkinlik. Çünkü şey yani çirkinsin ya. Çirkin olmak hep avantajlıdır. Yani hep bir bakarlar ona yani. Yani hep böyle tam tersi gibi düşünülüyor. Hiç öyle işlemiyor bizim piyasada aslında. Böyle çünkü güzelin çok güzeli var ama hani çirkinliğin boyutu yok ya. Yani çirkin çirkin. Şimdi bana mesela ben mesela şöyle diyor. Bana bile mesela çok güzel de diyebilir. Ya da diyebilir yani şimdi tamam mı? Dolayısıyla çirkinliğin sınırı yok. Güzelliğin sınırları var bana göre. Dolayısıyla yani hem öyle bir şeyden geleceksin hem de böyle tırnak içinde ben şimdi tabii ki daha biraz daha 20'li yaşlarım falan. O yani o ön yargılarla uğraşırsan çıkamazsın yani. Sen onun için işine bakacaksın. Yazacaksın, çizeceksin. Kendini geliştireceksin. Sonra bir gün bir yerde bir denk gelecek. Oyununu izleyecek. Ulan diyecek ya ulan neymiş bu kadın diyecek.
Bir sanatçı arkadaşın öyle değerlendirecek. Orada bir şey olacak, burada bir şey olacak. Öyle gidecek yani. Artık boş vermeye başlıyorsun insanların ne dediğini. Sadece işine bakıyorsun ama bir avantaj değil. Ama Gerçekten. tabii bu belirli bir seviyeye geldikten sonra anlayabildiğin ve Geldikten sonra gördüğün bir tek konu. bir avantaj şu. Ünlü değil, sanatçı olan bir aileden geldiğin zaman normalde senin ruh hastalığı, manyaklık, delilik gibi yaftalanacak şeylerini anne baban anlıyor. Hmm. Şimdi bu inanılmaz bir avantaj. Normalde ben başka bir meslekten birinin kızı olsam ve babacığım bak ben bir şey yazdım, bir hikaye yazdım oku desem, benim mesela yazdığım o pazar yıkanmalarının herhangi birine kızım sen kafayı mı yedin, sen ne yaşıyorsun der. Şimdi ben anneme babama okuttuğum zaman çok daha bambaşka şeyler Evet. paylaşabiliyoruz, konuşabiliyoruz. Aynı mesleği yaptığımız için birbirimizi gerçekten eleştirebiliyoruz. Bir şey beraber izlemek, bir sinema filmini mesela beraber izlemek inanılmaz bir keyif. Bambaşka şeylere, bambaşka detaylar görüyoruz. Yani bunu en güvendiğin, en güvenli alanın olan evinde yaşayabilmek çok büyük avantaj. Anlaşılmak çok büyük avantaj. Ama piyasada yer edinmek ve ünlü olmak falan anlamında avantaj mı dersen değil. Bir de ben hani Erdal abiyle kısa bir mesaim oldu. Evet. Hani seslendirmeyi alırken şey dedi. Oğlum bu oldu mu falan diye hani o kadar Evet. çok içine giriyor ki işin içine. Aynen. Dur bir de şöyle de alalım. Bir de böyle de alalım. Aynen. Hani oğlum biz bunu zaten cebimizle yaparızdan ziyade hiç bir daha böyle yapalım. Hani çok takarak, çok önemseyerek, aşırı içinde olarak olacağı Evet. için haliyle sana hani bir konuda eleştirirken o konudaki şeffaf olacağından çok eminim. Hani Kesinlikle. çünkü ben yaşadım o konuyu. Hep bana yani böyle yapar yani not al, not al. Yani not al, eleştireceğin şey konuşalım sonra. Ama bu zaten mevzu. Yani eğer öyle olmasa yani Meryl Streep falan niye koçu var yani? Ay 1000 tane Oscar aldım. Sen kim düdük der yani Değil mi? başkası olsa. Yani niye? Çünkü yani bir dış göz ya. Sen ne kadar profesyonel olursan ol. Muhakkak bazı detayları atlamış olabilirsin. Tabii. Ve bu zaten kendini geliştirmek isteyen ve işini kendini parlatmak değil, işi parlatmak isteyen, yapıtı parlatmak isteyen insanın ben ukala olabileceğine, kibirli olabileceğine falan inanmıyorum. Yani gerçekten öyle. Çünkü Bizde sınırını yok. biliyor. Ha? Çünkü sınırını biliyor yani. Tabii ki. Kendi sınırını biliyor. Tabii ki. Peki şeyi sorayım. Bir yandan hani işte kendi oyununu yazdın. Sanıyorum ki yazmak iyi geldi. Ve artık pazar yıkanmaları hayatımızın içinde adeta bir dizi gibi. Ay sağ ol. Yani Evet. nasıl başladı? Nereye kadar gidecek? Veyahut da artık gidecek mi? Ya da başka bir şeye dönüşecek mi? Bunu merak ediyorum. Yani şöyle bir şey, benim yazma kısmı ben hep okuma yazma öğrendiğimden beri hep yazan biriydim. Yani işte günlüklerim vardır, defterlerim vardır. Hala en dayanamadığım şey, gittiğim zaman satın almadan edemediğim şey defter ve kalemdir. Dayanamam yani. Defter kaleme Ben de çok doyamıyorum. seviyorum. Yazıyorum ve okumayı da çok seviyorum. Yazmayı da çok seviyorum. Ve tabii ki artık bu yıllar içerisinde gelişmişti. Ben konservatuvarda okurken Yıldız Kenter benim sınıfım, son mezun ettiği sınıf benim sınıfım. Ne kadar şanslısın. Evet, gerçekten çok şanslıyım. Ve böyle o sadece sınıf olarak bakmazdı. Tek tek de bizim özel, tamamen kendimize has yeteneklerimizi görüp yakalayıp herkesin kulağına fısıldadığı şeyler olurdu. İşte şunu asla yapmayı bırakma. İşte bak sen bunda çok iyisin, bunda ilerlemelisin. İşle alakalı ya da alakasız. Herkese böyle ufacık kulağına üflediği şeyler olurdu. Bana da mesela konservatuvardayken hep biz doğaçlamalarımızı ya da sahnelerimizi yazdığımız için ya da romanlardan sahnelemeler yapardık. Diyaloglar yazardık falan. Benim de hep kulağıma üflediği bir şeydi Yıldız Hocam'ın. İki şey vardı. Muhakkak sen hani çok iyi bir oyuncusun. Hayatın boyunca oyunculuk zaten yapacaksın. Ama Zeynep, yazmayı asla bırakma ve öğretmenliği asla bırakma. Yıldız Hoca, sevgili hocam Suat Öztürk'e zaten girmedikleri derslere, alt sınıflara falan hep beni sokarlardı. Yani orada birinde bir şey görüyorlar ve hani o yolda gitsin istiyorlar. Ama bu bahsettiğimin üzerinden ben mezun oldum ve 10 yıl boyunca falan ne yazarlık yaptım, ne eğitmenlik yaptım. 10-15 yıl boyunca hiçbir şey yoktu. Ama ben yine yazıyordum. Çünkü biz yani tiyatro eğitimi almış olan insanlarda şöyle bir şey oluyor. Yazarlığı çok çok
büyütüyorsun ve benim haddime mi? İşte yok ya ben oyuncuyum, ben oyunculuk mezunuyum, sadece oyunculuk yaparım falan. Kendine haksızlık ediyorsun. Benim de oyunda da yazdığım gibi kendi önünden çekil. Ve bir anda gerçekten ve bir sıkışmışlık anında, çünkü ben bir oyun arıyordum, hayal ettiğim bir oyun vardı. Okumadığım oyun kalmadı o dönem ve ben hayal ettiğim gibi bir oyun bulamadım. Çünkü olan oyunda dans da etmek istiyordum. İnsanlar benim dans geçmişimi unutmuştu. Ama şöyle şeyden de nefret ediyorum yani. Bir şey orada bir şey anlatılıyor. La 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 dans etmeye başlıyor. Lan ne alaka? Niye dans ediyor şimdi? Çok tehlikedir yani dans. Müzikal sevmiyor musun? Seviyorum ama o da bana saçma geliyor. Bana mesela acayip, mesela senin auran ya kesinlikle müzikalde oynaması lazım diyorum. Evet ama bana şuna yazma merakım var bu inandırması konuda. lazım yönetmenin. Gerçekten ben şuna inanmak istiyorum. Mesela o ABBA müzikalinin sinema filmi versiyonunda mesela şarkı söylüyorlar ama hani gerçekten benim böyle Batuhan konuşuyor. Yani neydi o şarkı ya falan deyip aynı anda bir şarkıyı hatırlayıp söyleriz ya. Hayatta olduğu gibi doğallıkta geçtiği zaman o müzikler, danslar falan bir şekilde yedirildiği zaman çok hoşuma gidiyor. City of Stars. Evet. Ama böyle çok La La Land. alakasız, La La Land, onu demek istedim. Anladım. Ama böyle Direkt çok şarkılar var. alakasız bir şeyden konuşulurken bir anda ben falan, abi hayır öyle değil ki bu oluyorum. İşte tam da en güzel parçam. Farkındaysan böyle Evet, hiç kadının dans etmesi sıçratmıyor seni. Evet. Neden burada şimdi dans etti demiyorsun. Bir mantığı var, bir yere oturuyor filan. Baktım olmuyor. Bazen bazı şeylerin bulamamak ya da bazı yerlerde sıkışmak bir şeylerin olmasına sebep olur ki benim hayatımda hep böyle olmuştur. Aradığım gibi bir oyun bulamadım. İnanılmaz, zaten bir de telif paraları, çevirmen paraları ıvır gıvır ödüyorsun. Bir de bir yandan da patronum ben. Yani hesap kitap da yapmak zorundayım. Tabii. Dolayısıyla dedim o zaman ben yazayım dedim. Giriştim, çok güvendiğim bir takım yazarlara, hocalarıma gösterdim. Ve öyle böyle bir yazma serüveni başladı. Pazar yıkanmaları olayı bambaşka bir boyuta götürdü. Çünkü ben de böyle bir şey planlayarak gitmedim. Ben sadece yolculuğu sevdim ve yolculuk bir şeyler getirdi. Tam 32 hafta hiç aralıksız her pazar bambaşka bir konu üzerine seslendirip içimi döktüm diyeyim yani aslında. Ve hiç de tatlı bir 32 hafta değildi. Geçirdiğim Tabii canım, hani bir de 32 hayır, hafta. hani süreci bilmiyorum ama yazdıkların zaten başlı başına hani metinler ağır aslında. Yani metinler ağır çünkü gerçekten ağır şeyler yazıyordum. Ama o benim yaşıyordum. Ama o benim tam bir şey kaçamağım oldu. Her şey kötü. Şu anda çok kötüyüm. Ama bunu dönüştürüyorum şimdi. Ben böyle bir şey, kötü bir şey yaşıyorum. Şimdi ben bunu yazacağım ve birileri de muhakkak benim gibi bir şey yaşıyor ve birilerine iyi gelecek. Ve ona tutundum yani aslında. Ben o her pazar yıkanırken o geri dönüşlerle ve insanların bana yaklaşımıyla ve beni böyle sarıp sarmalamasıyla onlar aslında beni yıkadı. Ben onları yıkadım ve biz yeni haftaya evet ya hala ayaktayız ve devam ediyoruz. Çünkü ne yaşadığımızı anlamlandırıyoruz ve görüyoruz. Ve gördüğümüzde bir de ağzımızla, nefesimizle söylüyoruz. Demek ki iyiyiz gibi bir şeydi. Onun için pazar yıkanmaları benim için çok keyifli. Şimdi çok sevdiğim bir yönetmenle inşallah bir şeyler yapacağız pazar yıkanmaları için. O da sürpriz olsun. Yani şöyle söyleyeyim, en azından ben hani çok böyle ilgimi çeken tarafı şuydu. Yani Reels dediğimiz şey bir dakikada bittiği zaman zaten bir dakika uzun bir süreç ya hani. Sen 4 dakika 5 dakikalık bir ses veriyorsun ve görsel anlamda sadece orayı biraz daha doldurma ve üzerine de anlamlı görseller eklemek istiyorsun. Ama günün sonunda duygunu tam aktaran şey metni ve okuma. Aynen öyle. Yani çok büyük bir iddia ve hani sonuçta seni takip edenler yorumlarını Reels'larda, hikayelerde gördüğümüzde belli ki sonuna kadar izlemiş. Aynen öyle. Çok büyük bir iddia şey anlamında. Sosyal medyacıdaki herhangi bir arkadaşımıza göstersek yani kimse nişan yapma bunu der. Tabii. Ama çok 32 hafta yapıp ve tutması çok güzel bir şey. Ve şöyle bir şey, gerçekten bu herhalde yaşla alakalı bir şey. İlk böyle bir şeyler üretmeye başladığında herkesin söylediğini çok önemsiyorsun. Ve zaman geçtikten sonra çok haklı olabilirsin, çok mantıklı olabilirsin.
Ve kesinlikle tecrübelerinle haklı olabilirsin ama önce benim yüreğim ya. Önce benim yüreğiminle de değil yani. Evet yani 100 milyon kere tutmamış, patlamış olabilir ama yani yürek koymanın büyüsü e, bana kendini o kadar çok yerde kanıtladı ki. Yani ona bakarsan ben özel tiyatro kuruyorum. O sıra benim dilim falan tutuluyor. O kadar sinirleniyorum ki 16 yaşında kız kardeşime, yani kız kardeşim tanıdığım biri değil. Bütün mahallesi tecavüz etti. Bütün mahallesi. Merhaba dediği bakkaldan, muhtarından, ıvırından, gıvırından ve yaklaşık 15-17 kişi kadar ve kot pantolon olduğu için üzerinde, yanlış hatırlamıyorsam hiçbiri ceza almadı. Ve ben bir özel tiyatro kurmak istiyorum. Herkes bana diyor ki ünlü birini bul, komedi yap. Bir komedi bul, bilmem ne yap. Yoksa batarsın, rezil olursun. Ya ben de dedim yani ben eğer bir tiyatro kuracaksam, şu anda böyle bir şeyler oluyorsa e, ben bir ünlü bulayım karşıma ve bir komedi, bir masa başında tartışalım ve bilet satalım değil ki ya. Benim bir derdim olması lazım. Bir şey anlatmam lazım bu insanlara. Ama batarsın söyleyeyim. Tamam abi batalım. Yani iyi bir niyetle, iyi bir hayalle batalım hep beraber. Ve gerçekten biz Uçlar oyununu yaptık. Çok da güzel ödüller aldı. 6 sezon sürdü oyun. Hiç de batmadık. Barış Dinçel olağanüstü bir dekor yaptı. Yani şimdi girmek istemiyorum yani ve benim o tiyatromun kuruluş oyunudur ve aslında hep bazda bir kadının saçlarını ayrı bir okşayan oyunlar vardır. Feminist bir tiyatrodur demek istemiyorum ama ama hümanist bir tiyatrodur ama kadının sırtını bir başka türlü sıvazlar yani. Bir başka türlü bir bakar, dokunur kadına. O aslında yolu da belirlemiş oldu çıkış işi. Pazar yıkanmalarında da herkes bana dedi ki 1 dakikayı geçmeyeceksin. Ya kardeşim 5 dakikalık bir şey anlatacağım ya. Evet. Çok doluyum ve ben 5 dakikalık bir şey anlatmak istiyorum. İzlemişsin. Benim hiçbir zaman şöyle bir niyetim yoktu ki yani ben planlıyorum 35 hafta devam edeceğim ve hiç öyle bir şey yok. Ben sadece bir şey, hiç kimse sevmeyebilirdi. 5 kişi sevebilirdi, 10 kişi sevebilir. Zaten o kadar e, amatör ve tatlı bir ruhla girdim ki herkes bana diyor ki niye podcast yapmadın, niye onu yapmadın, niye bunu yapmadın, niye paralı yapmadın? Ya ben yolun sonunu düşünerek çıkmadım ki. Bir de sen yap o zaman onu yani değil mi? Madem Evet. istediğin o. Evet yani öyle çıkmadım ki işte hepsi duruyor Instagram'da işte 33'ü de duruyor. Yani ne oradan bir rant elde etmek ne bilmem ne ama ne oluyor? Sen çok samimi bir şekilde duygularını anlatınca ve bir de bu sesinle ve duygunla kalbinle anlatınca ben orada seslendirmelerin bazı yerlerinde ağlıyorum. Kaydı param pulum mu yok? Hiç stüdyosu olan ses kaydımı alabilecek arkadaşım mı yok? Var. Hayır ama o doğallığı, o çarpık çırpıklığı, o amatör ruhu, o arkada arada bir çatır çutur ses gelmesini de sevdim ben. Onun için o ses kayıtları da mesela çok profesyonel değil. Onu uyarmalara doyamadılar. Ya ben bilmiyor muyum yani bunu daha profesyonel yapmayı ya da daha çok izlensin diye bir dakika yapmayı. Ya bu da böyle bir şey yahu gibi. Ama sonra işte biliyorsun televizyon programları. Şimdi yayın evlerinden de teklifler geliyor. Çok güzel. Daha da derin yazmak istediğim ve çok açamadığım o 5 dakikayla, 3 dakikayla, 4 dakikayla durdurduğum yerleri daha da aça, daha da derinine gire gire kitaba çevireceğiz inşallah. Çok güzel. Böyle bir film, dizi gibi bir şeyler de söylüyorlar ama oralara daha konuşmak lazım üzerine. Böyle bir şey yapılabilir mi diye. Şu anda kitap kısmına çok okeyim ama diğer başka şeyler de belki bir tane pazar yıkanması seçilip. Çünkü bir iki tanesi gerçekten böyle bir hakikaten sinematografik yanı ben de hissediyorum. Bir iki tanesi seçilip üzerine gidilip bir şey oluşturulabilir mi? Neden olmasın? Ben bunu seviyorum. Benim heykellerim de var biliyorsun. Deniz Evet. Kazan'ın oyuncakları Evet. diye. Ben o heykellerimin de çoğuna mesela minik minik kısa filmler ve hepsinin hikayeleri var. Hikayelerini de yazıyordum. Hatta sergi yaptığımda heykel duruyor. Altında da şiiri ya da onun hikayesi, o ne konuşuyor, onun sesi ne diyor gibi bir şeyler yapmıştım. Dolayısıyla böyle hikaye yapmayı seviyorum. Neden olmasın? Belki Zaten içinden bir şeyler olur. görsellerle ilgili bahsettiğimde onu kastediyordum. Yani
bizzat onu hani göstere göstere bizler film yapmaya alıştığımız için direkt konuyu anlatıyor. Sense onu metaforik olarak gösteriyordun. Yani onu da metaforik olarak gösterdiğin için görsel bir iddiayla değil de konunun iddiasıyla ilgili yapıyordun. Aynen. Eğer gerçekten okuyorsa, yani gerçekten dinliyorsa ya da haliyle onu da anlıyordu. O da yetiyordu aslında. Evet. Bir de işim olmuş, pardon lafımı kestim, farkında olmadan bir tavır, yani bir hani yazarların bir tavrı vardır ya. Evet. O bütün yazılarına aslında o tamamen kendi ruhundan gelen bir şey. Mesela bana diyorlar ki şimdi bunu eleştiri yaptın zannediyor. Bence muhteşem bir övgü mesela. Ya Zeynep, yalnız sana bir şey söylemek istiyorum. Yani bizi bir yere, bir duyguya getiriyorsun. Tam böyle en zirvedeyim, hıçkıracağım, kahkaha atmaya başlıyorum diyor. O kadar tam istediğim bir şey ki bu. Tabii. Yani ben ya çok acayip. Hepsinde yapıyorsun çünkü bunu. Evet, yani demek ki bu şey, yani bu bir kusur değil. Dil. Tam tersine değil. Çünkü hayat da bize öyle yapıyor. Tam bir şey olacak diye umutlanıyoruz. Patlamıyor muyuz sonra? Ve sonra buna çok gülmüyor muyuz? Ve bu zaten devam edebilmemiz için de bir kere daha denememiz için de bize aslında o batıp batıp gülmelerimiz güç vermiyor mu Değil mi? yani? Dolayısıyla çok da hayattaki gibi. Çok güzel. Peki gelecek planları bunlar dışında neler var? Şu an dizi zaten gidiyor. Ama geleceğe dair neler var? Valla geleceğe dair şöyle bir şey var. Eskiden bir de özellikle ben bir Başak kadını olarak böyle yazardım, çizerdim, planlar. O planlarımın hiçbiri tutmadı. Hiç ama hiç yani. Ve gördüm ki bıraktığım zaman ve planlamadığım zaman çok daha benim planlarımın ötesinde hayal etmediğim kadar güzel aktı her şey. Dolayısıyla artık şu anda hani sahip olduğum şeyleri biliyorum. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar üreten, çalışan, dinlemeyi seven, anlamayı seven, mümkün olduğu kadar güzel insan biriktirmek istiyorum. Ve güzel insanlarla hayal kurmak istiyorum. Ve bu cesareti kaybetmeyip o beraber hayal ettiğimiz şeylere cesaret edelim, koşalım, yapıp tamamlayalım istiyorum. Bu film de olabilir, dizi de olabilir, heykel de olur, her şey olabilir. Belki şu anda benim aklımda olmayan bambaşka bir şey de olabilir. Bunları kısıtlamıyorum. Hep üretmeye devam edecek umudun ve iyimserliğin benimle olmasını istiyorum. Ve böyle insanlarla hayal edip bir şeyler yapmak istiyorum. Çok hayallerim var yani. Uçsuz bucaksız, ama ne kadarını yapabilirim? Ne kadarını yaparken sağlığım, gücüm, beynim, her şey yeter bilmiyorum, ama hiç kısıtlamak istemiyorum. Çünkü kısıtlamadığım zaman çok daha başka yerlere gitti. Çok güzel. Eklemek istediğin bir şey var mı? Eklemek istediğim bir şey var mı? Yok aslında ya. Çok güzel konuştuk. Güzel Her geldi. şey. Evet, çok güzel konuştuk. Yani takip etmelerini isterim beni. Enteresan şeyler çıkabilir. Güzel yerlerden dokunabildiğimi biliyorum insanlara. Öğretmenlik yapmayı da çok seviyorum bu arada. Öğrencilerimi çok seviyorum. Hepsiyle de gerçekten birebir ilgileniyorum. Onlardan çok şey öğreniyorum. Bu yaptıklarıma devam edip daha da üstüne ne koyabilirim? Birlikte bakacağız, ama hep böyle gülerek, dalga geçerek, arada öfkelenip kızıp sonra yine gülerek falan. İnsan. Takipte kalsınlar yani. Evet. Beraber büyüyelim, beraber böyle bir dönüştürelim her şeyimizi. Formatımız gereği kamera arkasından soruyoruz. Var mı soru diye. Evet. Evet, var mı soru? Pürdükkat seyrediyorsunuz görüyorum. Ben ekonomiye pazar yıkanmaların ismi neden pazar yıkanma? Çok güzel. Evet. Ben normalde hep bunu anlatarak başlardım. Bu sefer Yaşından ötürü. Tamam, yaşından ötürü. Şimdi şöyle, biz eskiden sadece pazarları yıkanıyorduk. Bu da böyle hep fix oldu, ama yani anlatırken evet, hala da bunu söylüyorum. Biz sadece pazarları yıkanıyorduk ve bu kadar kirlenmiyorduk. Yani haftada bir yıkanmak bize bence yetiyordu. Şimdi her gün yıkanıyoruz, yine de temiz kalamıyoruz.
Ve ne yapardık? Pazar günleri yıkanırdık. Sonra işte bizimkiler izlerdik. Sonra da uyurduk. Standart. Standarttı. Ve çok tatlıydı. Yine ben böyle bir gerçekten çok düştüğüm ve kendimi çok kötü hissettiğim, çok anlamsız hissettiğim yani bir gün şey olarak da böyle birkaç astrolog arkadaşım var. Onlar da o günün inanılmaz bereketli ve şanslı ve o gün başlayan işlerin olağanüstü olacağı falan ama ben biteyim ve ağlıyorum ve böyle bir pazar geçiriyorum falan. Dedim ki yani ben bir yazayım. Eskiden pazarlar böyleydi yani baksana dedim şu hale bak yani şu yaşadığım pazara bak yani gibi bir yerden çok samimi bir yerden çıktı. Ve dedim ki evet ya bundan sonra biz pazarları bir yıkanalım yani. Eskisi gibi yıkanamıyoruz, eskisi gibi hissedemiyoruz. Bari dedim bu pazarları böyle bir pazar yıkanmaları olsun dedim ve öyle başladı. İsim de gerçekten çok seviliyor. O kadar iyi hatırlıyorum ki o duygumu, neler hissettiğimi, o pazarı beklerdim yani. Evet, onun için öyle oldu. Samimi çıkmıştan bir anlamı var. Evet, evet, evet. Çocukluğumuz yani aslında. Başka var mı? O zaman taş, kağıt, makas diyoruz. Ay hadi bakalım. Hiç hayatımda hiç kazanamadığım bir oyundur ama deneyeceğim. Ben bu oyunda normalde çok iyiyim. Ha. Ama sorun şurada. Bu kameraların karşısında ben Bir şey oluyor. bir şey oluyor. Hep yeniliyorum. Hadi bakalım. Bu sefer Ben de benim yerime baştan- başkası oynasın ya. Ben Öyle mi hep yapalım? yeniliyorum çünkü. Ama ben de hep Alperen. deniyorum. Belki... Hadi Hadi. gel. Hadi Alperen. 3'te 3 olan kazanacak. Tamam. Ben çok kasayım. Hadi bakalım kim daha kim? Vay be. Bir döndük. Evet 1-0. 1-1. Gözüm atmaya başladı. 2-1. Kazanıyorsun. Hadi Zeynep. 2-2. Ay eyvah. Geliyor. Dön. Geliyor. Ah ben hep yeniliyorum. Emeğine sağlık. Ben buraya da gelemiyorum. Hayır ilk defa kazandım ve çok mutluyum. Ya dün Melisa ile çekim yaptık. Daha bak şöyle, o kadar hızlı yendi ki. Ha. 3-0. Bu kadar mı dedi ya? Ay, çok hızlı acayip. yenildim. Ay şey çok 3-2 iyi yani. İyi geldi bana. bence güzel. Güzel maçtı. Bir ara gidiyor dedim. Bir Vallahi ara çok iyi. gidiyor dedim. İnanmadım Ya, Allah çok güzel. Ya bu oyun mevzusu var ya yani. Hep oyun oynuyoruz. Ama şey oluyor bende. Ciddiye alma oluyor. En son Antalya Film Festivali'nde bir yerdeyiz. Çok güzel bir şişe var. Boş şişe yani. Çöpe atacaklar. Bir tane daha kadın var. Ben varım. İkimiz de o şişeyi istemişiz. Yani barmen de dedi ki ben ne yapacağımı bilmiyorum o zaman dedi. Taş kağıt makas hemen. Bir hafta önce olan mevzu bu. Ve ben kaybettim. Gitti şişe. Hayır gitmedi. O kadar çamura yattım. Çok iyi. O kadar duygularla oynadım. Ben zaten hep kaybederimlere girdim. Uzaklara baktım. Yani gerçekten her türlü o şişeyi almak için Performansı. her türlü performansı sergiledim. Yani kadın da tamam abi al yani bu kadar yani ne konuştun be kadın gibi filan. Oradaki ben tamam yani biz size yarın hani illaki yine biter ve hani biz size de veririz yarın da burada mısınız falan gibi böyle bir toparladılar ve ben böyle sanki böyle bir oyunculuk ödülü almış bir kupa almış edasıyla böyle oradan çıktım. Başka bir yere gittik. Ve evet ben o şişeyi orada unuttum. Yani ve otel odasına geldim. Çok iyi. Çıldırmak üzereyim. Yani Performans boşa ben gitti. emek verdim yani. Bunu asla taş kağıt makas diyemeyiz. Ben ona emek verdim. Ve gerçekten bunu yaptım. Gitti alın teri. Hayır gitmedi. Gidemez arkadaşlar. Beni tanımadığınız için gitti diyorsunuz. Sabaha karşı 4. Resepsiyonu aradım. Dedim böyle böyle şişe. Adam ne şişesi diyor. Üşenmedim aşağı indim. E, Buldum şişemi. vallahi mı? Şişem
Evde istersen fotoğraf çekeyim altına koyalım mı şişeyi? Olur, bence Ha, bu yapalım. arada şişe öyle dandirik bir şişe değil. Yani şu kadar falan. Sen böyle gönder bize, dınk şurada bir yere yapınca, hemen koyalım. Böyle kafasına vurunca, dınk vurunca çan sesi çıkıyor falan. Çok şık ve güzel bir şey yani. Öyle gidip de yani her yerde lök diye bulacağımız bir şey değil. Ama yani ve 4'te telefonda resepsiyondaki adama diyorum ki ben onu kazandım diyorum. Bir de yalan. Kazanmadım da. Kazanmadım da aslında. Çok Ya iyi. inanılmaz. Çekeceğim, yollayacağım bunu. Demek ki zaten sen de bizi kaybedecekmişiz. Yani. Olay oymuş yani. Hayır ben uyumadım da diyecektim. Kedim kayboldu, gece eve gelmedi. evet. Biz Sabaha zaten kadar kaybedecektik. ağladım falan. Bir kere daha oynayalım. Belki 8 kere oynayıp Keşke bir ben tanesinde yenilseydim. kazanacak. Bir keresinde kazanacak. Evet. Evet, sorabilirsin. Ha ben sana mı soruyorum? Evet, bana soruyorsun. Ben Tamam. patladım. Tamam peki. O zaman böyle birazcık daha şeylerden bir şey sorayım böyle. Tamam. Şu ana kadar hiç söylemediğin, bu konuşmaların hiçbirinde söylemediğin, hatta buradaki insanları da seni çok daha önceden tanıdıkları halde şaşırtacak, kimsenin bilmediği bir takıntını öğrenmek istiyorum. Yani az önce söyledim, o var. Sigara konusu, onu. Ha yok, başka bir şey söyleyebilirsin. Yani tahammül edemediğin, görünce dayanamadığın ya da ne bileyim yönetmen olarak belki takıntın olabilir ya da insan olarak. Ya benim takıldığım şey şu, eğer biri kendi yapabilitesinden fazla bir şey söylüyorsa ve ben bunu gördüysem artık o sırada, o kişi benim hayatımda sona eriyor. Ha. Yani örnek veriyorum, işte ben kamerada ya da oyunculukta ya da şunda çok iyiyim diyor Evet. ve hani anlatıyor, şunu biliyorum, bunu biliyorum. Ha. Bu ama sadece bu profesyonel hayatımla ilgili değil. O kişi her ne ile ilgili bir şey söylüyorsa kandırıldığımı anlıyorum. Bana bunu söylemesi, o beklentiye sokmasa daha iyiyim ben. Ama oradaki Kıyamam. o yalan beni her Peki şeyi şey de mi bitiriyor. olsa mesela bir kadınla tanışıyorsun mesela, sana inanılmaz güzel yemek yaptığından Aynı. bahsediyor. Yani ben diyor bir Bitti, geçmiş börekler olsun. yaparım diyor bilmem. Ondan sonra böyle bir bakıyorsun hiçbir yemek yaptığı yok. Anladım. Hadi hamburger söyleyelim. Şey dedim, anladım diyorum yani. Evet. Ve soğuyor musun Bitiyor. gerçekten? Aa. Evet. Ne yazık ki bitiyor. Yani kandırıldığımı düşündüğüm için. Onun iyi olup olmaması. Bunu hiç demesin daha iyi yani. Ama belki mesela oyuncu, ben çok var öyle gerçekten kendini çok iyi oyuncu sanan çok kötü oyuncular var. Onu gerçekten öyle sanıyor ama. Evet, onun için söylüyorum Ama ben de. kandırmıyor ki seni. Tamam ama ben günün sonunda Kandırılmış kandırılıyorum. hissediyorum ve benim ne hissettiğimi. Ben yeniliyorum yani. Hani az önceki o konu o yani. Oyunda yenildim oluyorum yani. Kandırıldım. Çok ilginç. Anında hiçbir şey söylemiyorum. Hiç çaktırmam ben ona. Yok oluyorsun. Ben orada söyle. Aa. Dıt çekmiyor. Burada çekmiyor. Ya mesela ben senin gibi olsam o hiç kimse kalmazdı benim etrafımda. Mesela bir tane daha şey yapayım. Kimse de bilmedi. Bazen konuşmanın ortasındayken böyle beni hiç ilgilendirmeyen bir şey duyuyorsam, Hı. yani çok alakasız Hı. ve beynimin içinde şey diyorum ben mesela kendi kendime. Şu an ben bunu niye dinliyorum diyorum. Bunu bilerek yapmıyorum. Kendi kendime geliyor. Ha. Ve o anda oradan kaçamamam gerekiyor, gitmemem gerekiyor. Ve konuyu dinlemek için tekrar ve tekrar kendimi işin içine sokmaya çalışıyorum. Oo. Yani buradan çıkmışım gibi düşün, şuradaymışım gibi düşün. Evet. Sonra yeniden buraya girmem lazım ki hani burada kalmam gerekiyor. Yani çıkmamam ruhun gidiyor, bedenin kalıyor ve Ve ondan sonra oraya içine yeniden girmem giriyorsun. gerekiyor ve odaklanmam gerekiyor. Dinliyorum. Evet 2 tane kaşık dedi. Ya tamam, onu bununla bağladı falan diyorum. İşte ondan sonra diyorlar ki işte sanatçılar zor, hiçbiri normal değil bunlar. İşte böyle şeyler anlatıyorlar. Ondan sonra bize laf ediyorlar. Geçen gün paylaştığımız gibi normal insan kurgudur diye. Aynen öyle. Ben inanıyorum Şimdi geçen biz de babamla şey yapıyoruz. İşte böyle şey muhabbeti var ya, zor insan, zor kadın. Benim de böyle şeydir yani. Ne bileyim, birazcık böyle bir akıllı olunca bir de hayır falan diyebilince zor kadın diyorlar. İşte zor oyuncu, zor kadın. Ay aman çok zordur falan. Böyle bir muhabbet oldu. Babam da ya dedi, kolaylar sırada dedi. Kolay olanlar sırada zaten. Ancak normal olanlar sırada yani. Tabii ki yani bir şey üretiyorsun, bir şey diyor. Hatta bir tane önemli bir filozof, benim bir isim konusunda gerçekten ciddi sıkıntım var. Daha yeni notladığım bir şey aslında. Yani hatta diyor bipolarlık gerektirir. Yani hiçbir zaman diyor şöyle bir şey diyor üretime fayda eden bir şey değildir. Uyandım çok güzelim, kahvemi yaptım, oh şahane.
Ondan sonra onunla konuşup bununla konuştum. Gittim, işimi yaptım, hallettim, geldim. Akşam yemeği yedim, dizimi izledim. Çok güzel, harika. Uyudum, misler gibi. Bak, burada üretim yok diyor. Yani hangi koldan olursa olsun sanatçının hayatı şöyle ilerliyor diyor. Ben size anlatayım diyor. Adam sanatçı değil bu arada. Doktor, filozof falan öyle bir şey. Diyor ki mesela kalkıyor diyor, kahvesini yapıyor diyor. Çok mutlu diyor. Bir anda diyor hiç diyor sebebini bilmediğimiz bir şekilde diyor. Sinirlenmeye başlıyor diyor. Sinirleniyor diyor ve o sinirle diyor bir şey yapmaya koyuluyor diyor. O bir şey yapmaya koyulurken diyor bir şey aklına geliyor diyor. Onu almak için bir yere gidiyor diyor. O sıra diyor bilmem ne oluyor çok mutlu oluyor diyor ve orada işte o bir zamanlar aşık olduğu adamı görüyor falan. Yani duygular ve şeyler böyle işte onların aralarında da bir şeyler sıkışıyor ve artık boşaltma ihtiyacı duyuyor. Yoksa hani diye giden bir şeyden niye üretme ihtiyacı duysun ki? Her şey çok güzel bence. Ya da her şey çok kötü. Ama hep aynı yani. Bulutlar dümdüz giderse biz de normalleşiriz bence. Ya. Yani evet. Evet. Hadi fanus bölümüne geçelim. Abi bir de o mu? O nedir? Onu Şimdi bilmiyorum. evet bu kısım bizim böyle çok daha eğlendiğimiz tarafı. Hadi bakalım. Bunun amacı maksat bir kitleye, bir zümreye bir öneride bulunacaksın. Tamam. Ve bu önerinin cevabı bu arada boşu buldum. Bir tane boş. Bir tane boştu. Evet. Bunun içinde önerimiz var. Evet. İçinde açabilirsin. Sonra seçeceksin tekrar sadece görmen tamam, için. görmen için. Aynen Okey. öyle. Nokta olan yaş ve isim tarafı boş. Ve aynı zamanda neyi önereceğini söyleyecek burada. İşte görüyorsun nokta yaşındaki kişiye hayatta bir kere şunu içmelisin diyeceksin mesela. Bu istersen atabilirsin. Bilmem ne kaç yaşındaki kişiye Evet. Noktaları İsim içinde harf seçeceksin ve o baş harfi olacak. tamam. Peki her türlü özgür müyüm yani? Evet. Oo, yandınız. Ama yaş çıkacak ya o seni sınırlayacak. Ha yaşı çıkacak mı Tabii orada? 7'den 77'ye bir rakam çıkacak buradan. Aa, tamam peki ne? Atayım bunu atmıyorum. Bu Seçebilirsin onu, yeniden atabilirsin. tamam hadi. Şimdi ben karıştırıp mı? Karıştır. Bu peki şeyler niye duruyor? Bu çocuk falan niye duruyor burada? İnsanlar öyle oynasınlar diye. Tamam tatlılık şirin. Hadi bakalım. Ay. Tamam ay be ben hiçbir şey anlamamışım ve şu anda aynısı çıktı bu. Hayır. Tamam işte evet. Şimdi öğrenmelisin çıktı. Ha. Onu önereceksin. Ha. Ne öğreneceğini. Şimdi bir tane isim için bir baş harf alacaksın. Şimdi anlıyorum. Yok buradan. Scrabble'lardan. Ay şimdi anlıyorum anladım biliyor musun? Ben bu konuyu kötü anlatıyorum bu arada. Ben bu konuda okeyim Tamam. yani. P Evet. çıktı. Bir de tombalalardan rakam alalım. 29. Heh. Çok güzel. Şimdi bütün her şeyi şimdi anladım. Çünkü ben altta ne tombala gördüm ne Scrabble'ları çünkü şu gördüm. oyuncaklardan dolayı sadece şey şunlar yapıyor. var Evet. sanıyordum. Evet. Kendi kamerana cümleni kurduktan sonra o kitleye, o kişiye aslında o isme 29 yaşındaki P ile başlayan isme bunu öneriyorsun. P ile başlayan kim vardı diye düşünüyorum. Ya da yani Hiç önemli değil. Bilgi olman önemli değil. evet. ...29 yaşındaki... ...perişan arkadaşım. Mutlaka bir kere... ...her şeyi bırakıp gitmeyi öğrenmeliyiz. Güzeldi. Katkıların geldiğin için çok teşekkür Ne ederim. demek ben teşekkür ederim. Çok Sayende ne keyif kadar aldım. renklendi. Çok da güldüm, çok da eğlendim yani. Şahaneydi. Çok sağ ol. Tekrar teşekkür ederim. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bakın bu kadar kıymetli insanlar geliyor. Bu kadar güzel deneyimlerini bizimle paylaşıyor. Aynı zamanda yorumlara da bir şeyler yazarsanız onları da okuruz. O kameraya da mı söyleyeyim? Evet. O kameraya da söylüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.